thir tute in zain sipai le vek ule Donald Trump dinhmun hi ahim chi em ti hi Dr. PC Biaksiaman a thlir dan aron chop chuaka a thil thlir dan ba ka tuna thil thleng mek te bi tel pa in Mizo tam takte pu Trump dinhmun thlir pa in tunlai US tual chung thil omzia kan thlir kwal le thuak don nia October ni somni pahni thlenga US dinhmuna America mi pui noi zathum le somni chuang zetin vote an thlak to a Democrats lamin da ka thlak chi mail in ballots an mang tam deu anga Republican mitam berchuan ti dan pa ngai ti ching pen theilo chi in polling booth ngeya kalin vote an thlakang nidang ai na poimo boka state tina vote thlak tu po an tam don nge mai result om dan tu re ro chu tun din muna chuan rin thu ngot lo chu soi thei ala ni lovani October ni somni le pathum tu hanmani ramani somni le pani zan khan tramale Biden ate chuan Tennessee State Nashville khopuya final debate an nei ta chunia Donald Trump nominee P Amikoni Bereti chu thotan ni October ni somni paruk hian Supreme Court Judge atan confirmation an neyang Senate hi Republican majority na ani awangin harsat na omlo turanga yani October ni som pani atanga ni som panga chung khan Senate Bereti hian Senator te atanga zo na har sale haw taktin reng manga an chai boi vel na te chu fel taka chang thazelin alo pal tlang to ani Trump le Biden aten campaign an bei ngor viu lain Biden a chuan Chanchinthar lo tak adon le thu da wangin ama tomim na puk basement a abiru le ta a chan chu kan riat theu to angin a fapa Hunter Biden anen an pa fa an eruk na thu Ukraine Russia le China atanga chengtluk le ding on sang tam tak an lo eruk thu fin fiana document te receipt te heng sarkar ho tu te nena anin biak na thu ada thatna laptop ngei mai chu man chhuwa ni in New York Post chanchin bui na chhuwa ta si khan zo na titamin ati ming hliau lutuk ani akal na pianga chanchin bu mi te nan zot sup mai sia ti ngai na helovin a campaign lai po kal sanin ne enge mozat chu fian riala atom bo san le ta election don ruaya campaign tu lai takin atlan cheringot mayani hi Democrats lam chanchin bu ho chuan Trump nena anin debate na turata na in buat sai angin an phat moi sak tamayani mipui anin nga hlei thei ziati hi soilovata na ui om e mai Donald Trump election rally nei na khotin maya mipui sing khata tanga sing thum vel kal khom ziangan ni stadium an khat liam zoi zela Australian Sky News te Fox News le YouTube ranga an tam zia le mipui nan lom zia mu mai theyani Biden na campaign rally a ve thung chuan mi pasari te pariat te som vel te nom thina a vice president candidate Kamala Harris rally muna phei kha chuan mi paruk velan kalani ome tuna hian Obama Hussein Khan Biden a chu a campaign pui tluk renga CNN puan danin social distancing an ngai poimo wangin mipui anin lan lo tinan phamoyani aruak huaizel masi mitlem te local khom chun te po chu chanchin bumi te Republican mi Trump flak keng chunga local te an ni ta thina mun khata rally anei na car park bula phei chuan car ruak somthum ma thua soini Trump campaign out la a Biden a chak chuan China a chak ti na nia China in America hi aron nei donani keika chakero chuan America a chak ti na nia nangni mi puite hian hne na in chang don ti na ni theito pinin tan ka thok zelang communism nge in du freedom a han ti chuan mi puite chu lomin a rally na piang an outdoor dur zel mai sia Biden a tan chuan ama democratic mi le sa em po a hip khom theilo wang hian campaign rally a chol san dai po hi om ve tho mai hetia mi puin nga hlei em awang hian alam tangte tan poll lama le fake news lama tranlak mayangai ni opinion poll manga tranlak na chanchin hi thuthang riwa hi om renga tuntum America in thana hria thiam har tak zinga pakhat chu Trump rally na hmuna pianga stadium a lenglo mi pui phur em an fuan khom thina an party lukhum sen le flak sen nen anin nok nul laya Biden a rally in mi hring ui hum lek po mu zo manglo lain mi pui ngai dan lak na anti mai exit poll te
opinion poll lama te Biden chu an da sang em reng thei tho he ni ami hring lama Trump tran tu an tam zo ka poll lama Biden tran tu an tam zo ka ni chu chung poll ti tu te chu Democrats lam deuh hli ran nia chu wangin Democrats ho thu chua hian mitam tak bumin aizola kan Chanchinthar then khat puang tu te point an source fake news an lak chon hlo trama din mun hi thalo zo kenan da mai zel don ani thudik chu tu ma hnial the ne lo ma se tam ber hi rin thu le phu chok ani ba ka opinion poll an lak hian ati tu poll te hne na in register ho te atanga ol sam taka chuti za ta ni chuti za ti nen in thlau ti ngal zung thin an ni wanga ni hetia fake news ten poll an or em na chan chu Biden atan an campaign na pakhat ania voter teril ru ne tuma an taktik le an trick hai na alo ni vezel mai ni dot soi chu an ei mu na berani awangin chu tiang poll chu Chanchinthar atangin threma ela ngai dan to kan lo thiam anga yang sang ni le somparuk president Thandon Khan Chanchin bulian kan ti mai heng mainstream media zong hian trama khat la tur le Hillary ikha tling chiang sa turin an soilok vek khania ma se dot thu le inbum na mai lo ni si chuti chung point an sim du chuang lovani hi mani deuh khan New York governor Louis Michael Dukakis sa Democrats chuan hetia exit poll Biden a sang zok anga alan wangot hian ngai ti that ngot turani lo mana president atana ka in candidate ve tum khan busa ai khan pola chuan ka sang renga ma se in thana lo nia busa republican mi kha aking ta dayani kha Hillary le Trump te khana ti chiang bo chu wangin vote thak ma hi chuan opinion poll hi chakle chaklo te na berman cheni lo alo ti to kha chu wangin kan thu nar hi enge ti kan chian ma sak lo chuan tun naya local Chanchinthara po khan trama din mun thalo zongin thu chua ani a kha khan mitam takril ru ati chi aya apoi hleni fake news te rin thu le te na mai ani em ti hi chian ma sakatu om hleni a chan chu communist China hian khovel sarkar te chau nilovin Chanchin bulian lian control tumin dollar makta duai te la alo tham lung oi to an ni hloma khovel news control tu tak heng fake news tamber CNN, New York Times, Wall Street Journal, Washington Post te baka kan lo ngai san em thin BBC te thlengin anti-Trump anita vek maya aruk taka communist China na lo influence ne zia ti chiang tu chu he coronavirus ripui the dar tu China sarkar hi heng mainstream media te hian an soi che phal ngai lo reng he ni makle deuh mai chu Chanchin bu le TV channel lian mi hausa billionaire za chuang zet mithil ti thei tak le America sarkar policy lo control tlak tu te le Hollywood film star milar ho zong deuh tho khol changkang siam chuak tu tech giants anti te khu Democrat mi le sa deuh vek an lo ni mai khu ani America rama zirna sang le mun pui university lian deuh Evangelical Christian College le University ti lova chuan henga university lian deuh deva education system zong khu pathian omring lo tu te khovel thil in zirtirna secularism in a control veka an professor le science langsar tak te khu pathian omring lo secular pui thiam deuh vekan ni Christian thatak takten kristalal ramatana an din mewa Christian te an nek chep zia khu Supreme Court judge satana Trump nominee ami koni bereti Democrat Senator hovin anbei du lai takpo kha apathian thurin na zuni dai maya Donald Trump China a secret account na nei tia pu na thar chu New York Times na ron chop chuak veta a hei hitun tum debate po khan soi chho ani kha hei hi election do na Trump a han pu ming chiat na na tangkai phangem tia han bi chian chuan ani sumdong hausa billionaire chuan president atana ain candidate ma dai sang ni le som pathuma tanga som panga vela Trump International Hotel Management in khovel ram ranga business anei zinga China apo business te thamte alo nei vea a bank account a operate to lo an la close lem lo atanga tax an pek na le khathem te chu ani deuh maya Biden ate pa fine vice president ani laya turu thama an lo e ruk nen phei chuan khai khin thamani lo zoka han ti hlu hlang don view ma se omjenei thamani lo vena lang in thanzo ma ngeya hek na tur dang an mamo le hle don ani
chuti chungin trama hotu CNN chungkwa anlo boi ve hle maya an legal advisor le Mizo oma an ngai Jeffrey to be na chuan zoom in program an mangzo video an off to emo tin ma nia sex manga za thak taka om lai chu video chuan a lo record reng mai sia anin suspend lo thei te lovani C-SPAN political editor Steve Scalia Trump Biden second debate na tura moderator tur khan zo na har sa chan let dan tur Biden alo rol ruk dan vel chung changa athil ti dan in puana wangin na takin an suspend boka October ni som pali khan tang ho turangai CNN thupuang tu Wolf Blitzer le Nancy Pelosi te po kha CNN TV program anin nial hret mai bokani soitura tam du hle tuntuman dibda po hian dik tak chuan trama na tho that lang sar deuh lampang heng foreign policy lamte economic development te defense te foreign trade te law and order lamte hi chu an soitel du le tamia lo maya Biden lam tang moderator hian zona zo tur te le a chan dan tur te chu alo rol ruk diam to ngei na rin oma Biden na chuan alo bai hat tlat na rin a changa han hoi hil don te po kha a soitur bai hat sa a thei ngil te po ni mai thei ni hetiang ani wang tak hian khovel puma Christian te chuan engkim ti thei pathianin trama hne na fin na te thiam na te soitur dik tak te mel ma chon thiam dan te apek thei nan kan tong trai puyangai tak mewani tuntuma an debate hian vote tur jok la chiang lo tuilai rapa mitam takteril ruwa pathian mi ruat trama ngei hi an hnam America ram vong hima ram ro puya siam le turte khovel puma Christian te thlawang ho tu atan te China communist ral lo omen America chau ni lo khovel ram tam tak amom pil mek laya chan chuak thei tu chuna ni zia an lo riat chuat thei nan te in than na tluang takan nei thei nan chung pathian khongai mal som na idil pui molang ole tuna kan clear ho tak kha Dr. PC Biaksiama zia be chanen le tun thlenga thil dan US tual chung politic dinhmun kanan clear thei ni le mai sela clear tute kan channel in lo clear ve fo wangin in chunga lom thu kan soye